Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára hotá hoiyum de, añárar koumor áñtiya dujje de báiyain ziín asé, iíne ze plan gún goré, ítarar ziín plan asé, iín nakam ódde híinolla buli óile kissú añára hotábatta hoiyum. Ar kissú hotá hoiyum de, uggwá báiye RSO-r babute interview dedde re hotá hoiyé, Bangladecór modde dóra háiye de uggwá báiye. Iínor babute hoiyum añára. Yar baade ar Bangladecór pablik ziín asé, endine horotal goredde re Rohingya koumore hossop, hossop en hoiyé. Mani, añárattún ziíne añárare bút de, ziíne añárare elekcon mazé bút de, iínore na añárattú dorkar, hossopor dorkar nái, hén hoiyé. Te yar baade RSO group zibá asé, ibáye keéngoríyore tobáyi goredde, añárar koumore keéngorí dóngco goredde, iíno hoiyum. Te ehón aiyí añára main topic or mazé, ehón añára ze cómor mazé añára bidecót así, bidecót mazé así de YouTuber ókkole, Nobi Sinnare gail der, baade Mastor Dil Muhammodore gail der, endilla endilla hodún hotá iín fúna zar, iínor babute añára discuss gorim. Foila cúrur mazé añára hoi, zeéñtte RSO ye hámla goijjé, thaim ibár mazé uggwá fuaye añáre mobailor mazé hoiyé de, añárare foila cúrur mazé RSO ye hámla goijjé, endilla hoiyé. Te ela, endilla zettór mazé hoiyé, añí hotá iánore biccác no gorí, yar baade yó añí video mazé zahir goijjí. Ehón zettór mazé fuain ín dóra háiye hodún, ítara Bangladecór midiyare hoódde re, RSO ye ítarare drone loi hámla goijjé. RSO baáni loi, Mog baáni loi re hámla goijjé. Zettór mazé en hoiyé, ela maincé nanan dhoilla zaga bozaga zai zai re inor hálot ókkol fusár gorér sar. Foila cúrur din añáre RSO-r uggwá membore kol mari hoódde, añí RSO-r membor hísabe añí ede Diyar mazé así hísabe, zeéñtte Nobi Sinnalla hámla óiye de thaim ibát, Mog bagiye Diyar mazé hámla goijjé de thaim ibát. Te ela hítara bóle ottú order diyé de Nobi Sinnare dhakibálla, Nobi Sinnare dhakkíl. Te Nobi Sinna no za. Héndilla íte zahir goijjé. Yiáno confirm óiye, ítara Nobi Sinnare dhakkíl de yián. Yar baade Nobi Sin no za, ela RSO-r maincé Mog bagille miliyóre ítarare hámla zettór mazé goijjé. Te Nobi Sine buzí faijjé, fiça háiye, Nobi Sinottu loss óiye, ebe takriban 20-70 gó átiyar accíl, 20-60 átiyar accíl engor. Ehón ede Bangladecór pablike faiyé átiyar, Bangladecór sorkare zaiyóre main bun tulibálla giyé de ere átiyar faibo. Te yar baade ar kissú Mog bagiye loi giyói, ar kissú RSO ye loi giyói. Mani takriban ek dhokottún aró bec, 20-40 átiyar foijjonto loss óiye ítattún. 40 átiyar zuraite ARSA-ttún, 2017 loite 18, 19 foijjonto laiggíl. 40 átiyar zuraite. Te Nobi Sinnaye ek bosóror bútore, macállah, bicí torkit ói gil goi. Bicí átiyar tátiyar fail, íte átiyar tátiyar zurail. Yar baade íte, ítar ziín plan asé, master plan iín sóiyi no ónor duara, tar plan nakam ónor duara, ítar mani kamiyabi no óiye, íte nakam ói giyói, bekuffar buddí dilo. Te noóile insán uggwáttu bicí húciyar ówa foré, noóile bicí salak ówa foré, noóile bicí bahádur ówa foré. Diyan tinnan sis iínor dorkar. Ítattu híin nái. Te ela cátir ówa foré, cátir hoilé buzó né? Cátir hoilé bicí expert ówa foré, buzó né? Te ela íte expert no. Ela ítare añí siní, íte ede Malaysiat accíl. Ar decót táite siní, Malaysiar modde añárar fúañti accíl, hoddúr salak fot yián añára zani. Te ei hísabe tar nakami añára dekír, mogor RSO ye ítare ettorfiya goijjé, ítare ettorfiya goríyore, RSO loiyore, Tonking loiyore, Nesoling loiyore, meeting goijjé Mog bagir loi. Meeting goijjé de Mog bagir member ókkol accíl, aiyore ítare Nobi Sinnare Diyar mazé asé de ínore dóngco goríbolla Bangladecór sorkari manúic só miliyore, planning goríyore, Bangladecór border só asé de ítara kissú manúic asé, ede át ínor mazé. Yar baade tare nakam gorí diyé, tare dóngco gorí di félaiye. Dóngco gorí di diyan añárar koume ehón bicí discuss gorér, añí aijja uggwá fuar loiyore hotá hoiyí. Ítattu fusár gorí de, tuáñrare hámla goijjé de ere RSO asé né, enkerar. Te foila cúrur mazé hoódde, RSO ye añárare hámla goijjé de. Endilla hoór. Te íba óilde ARSA-r member. Yar baade manúic hodún mara giyé, endilla fusár goijjé ar. Ítara accíl de thaim ibá duwa tinna sairgwá fañsswá maincór gaar mazé átiyar gula foijjé, laiggé. Kiyólla amne samne mukabela óiye, ítarattún gula no accíl, gula furai giyói. Takriban ek sátanik lorai goijjé mottor. Yar baade ítarattú dáiyore aizá goijjé. Yián ítara zahir goijjé. Te ARSA-r fuain ede 14 zon, 16 zon takriban eddur accíl. Kintu fuain hodún aizá giyói faijjé, ar duwa tinna fua dóra háiye. Yián óite mani claim goijjé, yián óite hoiyé. Yar baade hoódde, RSO ye, zeéñtte ítarar loiyore gom accíl thaim ibár mazé RSO-r fuain de tarattún mani Mog loiyore, Musolman loiyore odot neitte fán, endilla odot táikke fán, ezzon lodon no mate, endilla mikká tarar hálot endilla accíl. Yiáno hoiyé. Te tuáñrare drone loiyore hone hámla goijjé, irar drone hoóde foila sairgán aiccé, iín hoóde Mog bagir drone aiccé de. Aiyóre ítara aiyóre sairgán anctúa bum ainné, anctúa bum iín fúçaiye. Ziyán mazé manúic deké, yían mazé fúçaiye. Ziyán mazé bacá ókkol accíl, iínot fúçaiye. Endilla hoitó sar. Te iínot fúçaiyóre moóic tó no more né, girar moóic iyóre no accíl, bacár mazé bare bare accíl, drone dekírar manúic neri giyói. Drone ore guli maijjé, endilla hoitó sar. Te fuain ín loi loi gom gorí bahádur fuain. Yar baade ítara tokriban gom gorí hotún fight goijjé, 3-4 gonta, 5 gonta. Yar baade ar bordac gorí no farer, ar dháiyore aiza goijjé ítarattú. Gula nai, sóru samana nai, sóru samana no accíl. Ar Nobi Sindar ekkán plan óiye de, Nobi Sindi honó ekkán zaga kobza goillé, video gorí táka. Añára azad gorí félaiyi enko. Zaga yíanor mazé nogol mari boi táke. Ze honó zagar mazé tuñí fight goijjó hoilé, zaga yíanottú lori za gorí. Yían óilde ekkán behterin plan, behterin ekkán mani point area. Fight goijjó zaga yíanor sóru samana gún faiyó, yíanottú lori za gorí. Óite fare yían mazé abbar Mog bagi aibó, tuáñrare attack goríbolla endilla. Sisi yían óilde beci zoruri. Yar baade Nobi Son to nakam ói giyói. Nobi Sonolla buli ore maincé video banai der, Nobi Sonore beci bura ara gail der. Nobi Sone zoddur ham goijjé koumolla, baitta somor mazé, tuáñrar bafdada, tuáñrar soiddo fissane to gorí no fare, tuáñrar nosol ki nosol, beggúne gorí no fare. Tuñí Nobi Sonor fuain ken óiba? YouTube goródde, Facebook goródde manúic ín. Ar ziba group or mazé, WhatsApp group or mazé hotá hoódde fosaiya ókkol. Tuáñra ken Nobi Sonor fuain óiba? Gul óiyore, cúnar tara loiyore fuain óibo né? Íte uggwá cúnar tara dóri uggwá insan, Rohingya koumor cókolor mazé aiyóre hoiccé gai, dhahait óile dhahait. Tuñí ken ítar fuain óiba? Te ekkán. Te ehón aiyí, Nobi Sonor fuain te tuáñra ói no fariba. Nobi Sonor balansi félai de, balor fuain no ói no fariba. Ekkore buzái diyum de. Te elai dur. Arekkán sis óilde ki, yián hoilé, Bangladecor refugee camp or mazé. Ó no, yián hoói no aktiyar. Ziyán giya mazé asé, Bangladecor mazé, Waikkó mazé. Election olla, vote olla, uggwá maincé, añí moicí bereda abas bout dilam, abbar diyum, saiyó. Arkani armi hoddún, ar armi ttu ar beci cokto naki? Noóile bonduk beggún ar dito, hái, onora loi juddó goijjé. Rokka goijjé, hossop tossop hoó din eriyo. Buijjó né? Hossop óilo ki, noóilo ki, náttu manúic basa foribo. Hossope añáre bút der no uwa. Í fol solor adda hána no? Í hossop fol no ne ya? E folor dóil ham goille óibo né? Zara bút de tarare náttu basa foribo. Hossop basaiyére laf óibo ki, moloi sáb, hoón na? Allar hañsé e bekuf ókkolottu rokka gorí e decán zate juddó óibo manúic. Bútolla buli, election olla buli ore campaign gorédde héçe hoódde, mani ite hossop en hoór añárar koumore. Hossop ódde hoska hoska ore añárar decor mazé goille gai. Nelaiyó di no farir. Añárattu hossopor zorurot nai. Hossopore añárattun hono montu rakiyóre faida diyóre hono laf nai. Nizor zator mazé, nizor koumor mazé zine hare buk diye, ín Allah náttu ham gora foribo, en hoite sar. Ín election olla buli ore beci hotabattara ere soler, ehón ere election or time, vote or time. Te yiáno dahá giyé, yar baade nanan dhoilla ítara mani horotal gorer. Rohingya koumore kessúye gail der, kessúye bura ara hoór, ar kessúye Rohingya koumor tarif gorer. Endilla dahá giyé, beci ocanti lage ín dekíyore, ín añí onorare ekka gori dahái. Ehón añí Bangladecor refugee camp or mazé Dil Muhammod asé de, Dil Muhammodore beci bura ara hotá hoór, beci bura ara gail der, YouTuber ókkole. Hodún YouTuber, zinor cokol tokol hono cúndor nai, sali tali bandoror dóil. Endilla hodún maincé ki hoór, Dil Muhammodore bura ara hoór. Dil Muhammodore ze ham goijjé, ze refugee camp or mazé ze koumore hondilla nezamot ainné. Endilla gori tuñí ani fariba né YouTuber ókkol de ítara. Bandoror dóil cokol ola YouTuber. Bengor dóil cokol ola YouTuber indiniyo Dil Muhammodore fon gorer. WhatsApp group or mazé hodún hosa gala hodún, zura hodún, dheila hodún, fota hodún manúic asé. Íniyo mastor Dil Muhammodore fon gorer. Moloi ókkolore gail der. Te tolla homode fosa gala manúic indinor video tuáñra refugee mazé no dó saiba. Yián óilde añáttu hottún tuáñrare message. Añára yó sai muntu muntu hoilé, viral óile, maincé share gore añárare, añárattu en harone saá ki hoiye, ki no hoiye, yián saá. Te ere hodún fosa uggwá YouTuber, zibar foto añí ere diyum. Ite hoódde, mastor Dil Muhammode ki goijjé? Ó gadar fua gada, bengor dóil cokol ola fukuilla. Uçá, tui uggwá insan de uçá baziya. Giya ada suwa. Buañti dil uggwá suwa, uggwá fosa iya uggwá tui. Tui uçá mastor Dil Muhammodor fuan kengori uçó, fosa gala uggwá. Te yián óile buzi faribi, tor héndilla gori fosa ókkolore fosa hotá hoór. Tui hono gom manúic no, tor hono wakat nai, tor hono kessú nai. Te ARSA ARSA gori gori ore guzori guzori táke de hodún fosa gala YouTuber eriya. Añára hono ARSA horsa hoi no guzori, ARSA bálai gele bálagan hoi, golti dekíle golti dahá di. Endilla añárar ham óilde. Yar baade ze hono group e golti goille, bálai goille, yiáno añára endilla dahá di. Buzi faijjó né? Te sóiyi gán sóiyi, na sóiyi gán na sóiyi. Tarar golti dekí en hoile dahá di. Te ehón añí giya ziín niki añára ehón ere bad decor mazé así, añára to hono ere lorai goitte zai no fari. Añára sirif ítarar kissá hoi ere añára buro ói zargói, dari mus fagi giyé, kéyal gorí só. Te añárattú ehón ki gora foribo? Duniyar mazé asé de manúic ín. Añárattú no za foribo né no foribo? Endilla añí ere kissú maincóttu fusár goijjí ar, hóde ítara azad goille añára zaiyum de. Noóile añára ento Australia, Canada, Europe, Americar mazé zaiyum de, héçe zai settle óiyum de. Settle óiyore passport uggwá banai faille decór maincóre saite zaiyum. Endilla hoór. Te endilla dói tákile báiyain ókkol, tuáñra comment or mazé tuáñrar buz hondilla, tuáñrar biyasana hondilla. Tuáñrar ki obosta, ki hálot? Yián ekká gorí báfi só. Ehón dec te sirif rifujir maincóttu azad gorá foribó de. Oinno maincóttu azad gorá no foribó. Rifujir maincé azad gorí, rifujir manúic táiba de. Eddur. Dec azad goríbolla hodún bicí quality lage, bicí sis lage. Sóru samana lage. Sis inore zura onnán bicí zoruri. Inore strong onnán bicí zoruri. Ek lombor mazé tuáñr fuaindóre tuáñttu training diya foribó. Zehón átiyar zodi guribóre hoiddé riya. Dui lombor mazé tuáñttun ostro kina foribó, sóru samana kina foribó. Átiyaror gula kina foribó. Átiyar to faiyó, gula nai. Tui lorai goríbolla átiyaror gula zoma gorá foribó. Zoma gorí uggwá plan bana foribó. Ziyán Mog baki asé, ziyán mazé eddin uggwá hámela gorá foribó. Sairó dhaktu giri ore mari ore sóru samana hári lowa foribó. Endilla gorí gorí ore kamiyabi mazé insán zade. Ehón ziyán mazé lorai goijjó, ziyán mazé tuáñttu gula furai giyé, ziyán mazé gúm zai, ziyán fele tuáñrare abbar mari no dibo né. Endilla ba. Te ehón añí ze hotágun hoiyí, iín hodún plan lorair. Ehón duniyar mazé insán ókkol drone technology, endilla gun, machine gun, ziín sniper gun, iín noya noya technique ola bairor. Dóro mesal tor Wai kemor mazé tuñí gun ibá loi engori boi táikko, Bormar gole kumor halir mazé Mog bagi boi táikke de, héçe tuñí theki fariba. Direct laser endilla asé de, laser ibá engilla gorí exact zaiyóre, laser ibá yamma dile, tit tit gorí abas óibo. Ói ba exact óiye diya. Exact óile direct maille exact iyót zai foribo diya. Endilla. Te héngilla technology r zobanar mazé aijjó añára cúndor cúndor bondukor gula de zurai no fari. Arekkán hotá fúnilam de zero point or mazé ARSA ye bóle, iín yar age fúinni to ba abar aijja hóbor di. Fúnile yá tui juab no di. Zero point or mazé ARSA ye bóle átiyaror gular factory banail bóle. Hodún báñga, sura lezi báñga, tesi báñga, do báñga, to báñga, luwa báñga, tuwa báñga, bokko zokkor hodún, gas ekkán diyóre, endilla gorí ore luwa ekkán hola uggwá diyóre, endilla gorí hodún dhahaiter guli banar, ítara héçe refugee mazé. Zero point or mazé thaim ibát. Te VDP nara beggún dekkí na, héçe ho, átiyaror factory hoçé banaila de, gular factory hoçé banaila de, ARSA ye dóngco goijjé engori. ARSA ye zaiyóre tuwai dere duwa machine lob faiye, duwa pistol lob faiye, hín dai de VDP mara soke dekí. Te enkán misá hotá hoi fare, tuáñra enkán bokko zokkor hotá hoi fare. Acá gorí tuáñrar bokko zokkor hotá mazé añárattún gom no lage. ARSA mazé 70% manúic foijjonto, aijjó foijjonto munafekor rasta mazé solibálla kucíc gore, munafek bonibálla kucíc gore. Ar ho percent anik manúic ARSA mazé aijjó gom asé. Ítara aijjó zodi beggún munafekor rasta mazé aigiyé engori, ARSA ibá yó de dóngco ói zaibo, oinno oinno group dóngco ói giyé de endilla. Yiáno tuáñra mone rakíyo. Tolla homodde tuáñra hákikotore montú aniyóre hákikot engoiyó, sóiyi engoiyó. Sóiyi gánore sóiyi hoó foribó, golot gánore golot hoó foribó. Te tolla homodde tuáñra ziín gal salu goró, ziín fadda maro, iín fúnile añárattú gom no lage. Te ARSA mazé aijjó bala asíbolla beles zurai no faredde manúic beci asé. Buijjó né? Te héçe tuáñra tutur gal ká maro. Tuáñrare bad dicóttu hórat diyóre, bad dicóttu thiañ diyóre solar. Añára di bout bosór thiañ tuáñrare. Yar bade ehóno mazé mazé di. Buijjó né? Yar bade fottí mace mace nizor farar ziba giya musada group asé, ARSA re añárattú añárar farar fuaindóre musada gora fore. Héçe añára thiañ di. Añára hono en no de, ben no di de, en no nizor hamanittú tura tura ítara di. Te engilla dói tákile tuáñra aijjó tuáñra foriyar gún háiyore zindigi goró de, tuáñrar gal kálla totor. Fonsai ókkol. Tuáñrare añára solaidde, gulam ókkol tuáñra añárar gulam. Buijjó né? Te añára tuáñrare hono ekkán comment goille yián amma tuáñra gal sar goró de yián ocánti lage no né. Te eddur óile kafi tuáñralla. Yar bade añárar ziín niki báiyain ókkol asó, ziín añárar decót, añárar zobinor mazé fuain ókkol asó, iínottún átiyar dóriyoré lorai goríbolla foros óiye né? Foros óiye, mogor samana nai engole tuáñlla foros no óiye. Te tolla tuñí ze hono uggwá group or fice zor, tuáñttú fusár gora foribó de, tuáñttú átiyar asé né, átiyar gula asé né, lorai goríbolla aile sóru samana asé né. Be last eddur óile fusár gora foribó. Tuáñttú ere kessú nai engole háli, tuáñr ere háli zaiyóre tuñí ere zan dibolla no zaiyó. Tuáñttú zorurot nai. Iín public báiyaindóre hoiddé riya. Tuñí zodi átiyar loiyóre zaiyóre héçe lorai goittó giyó engole sóru samana gula iín ta foribó. Te iín asé engole to tuñí ere zaile tuáñlla faida óibo. Noóile tuñí ere zaiyóre tuñí hozar mara moriyóre laf asé né báiyain? Te tolla homodde ze hono tonzimor báiyaindóre tuáñra ere zaibar agottú tuáñrare sóru samana den né, átiyar den né, ostro den né, iín saá foribó. Ehón tuáñra ere zaiyóre moille mottor ibá ARSA r fua no ónka ba. Tuáñra ere zaiyóre dóra háile mottor ibá ARSA r fua no ónka ba. Tuáñra ere zaiyóre guli háile mottor ibá ARSA r fua no ónka ba, Maimbuŋot foille mottor ARSA r fua no ónka ba. Mogor tuñí giyó de ARSA r rasta ibá loiyóre ere ham goríbolla. Te tolla tuáñttú beggún tahakik goríyore completely saiyóre tuáñttú ere za foribó. Te ar tuñí héndilla border or mazé tuáñre hono ekkán zaga ma fara diye, sokka diye, ARSA ye. Tuñí moille mottor tuñí ARSA no ónka, dóra háile ARSA no ónka. Te héndilla dói tákile tuáñttú ki gora foribó? ARSA r mazé zaibar agottú tuáñre confirm gora foribó, tuñí ARSA r fua de yián. Tuáñttú ARSA r boniyóre za foribó. Aijjó tuáñra boni no faro kessú kessú manúic. Diya mazé accíl de iín ezzon ARSA boni no faro. Dóra háiye mottor ARSA no, guli háiye mottor ARSA no, en goró. Te iín hodún beci dhoóñr dhoóñr point, beci dhoóñr dhoóñr question ókkol. Beci zorurot tuáñrattún ítarare ki gorón nan, morot gorón nan. Morot hoile buzó né, no hano ói zale yián dóri morot gora fore. Te tuáñrattún ARSA re aijjó morot goríbar time. Te tolla toiyari logói, Allaye beggúnore háir gorouk. Añára beggún miliyóre ettefak ói deccán lobolla kucíc gorí. Añára thiañ foicá loi modot gorí, bad dicóttu. Ar kessúye átiyar dóriyoré dec lobolla, zan dibolla, zan lobolla, zobin azad goríbolla kucíc gorér. Te yiáno beci zoruri. Ehón ARSA ttún eddur quality hom de, hono intelligence nai, intelligence source nai, Ar honó endilla mani technical assist nái ítarattú aijjó. Uggwá duwá átiyar asé, átiyaror gulá ín nái. Átiyaror gulá ítara ze átiyar gún dóijje, ín beggún Bormar Mogor, Bormar sorkaror átiyar, e gulá ín nafá oinno mikká. Gulá ín especially bana foré. Te especially banaibólla e torikare endilla gulá ín aijjó honó fittóri ítara nafá. Te ARSA re hótom goríbolla kucíc gorér, ankorib RSO ye endilla miliyóre Mog bagi loiyóre ARSA re hótom goríbo de rasta yiáno dahá zar. Te yiáno hámica mani talac gorát tákiyum, honó ekkán zodi information fai engole ere aiyóre hoiyum. Allah beggúnore háir gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.